Oh, the 8's back there. Y'all know what it is. It's Jarrell. We're finally back with more Going 17. And I believe you guys have been waiting for this one because I kept seeing this in my comment section, or at least this series. So we're finally here. I'm excited. I don't know what to expect except a bit of chaos and just loud energy. You guys know the deal. I am gonna actually split these videos up because I didn't know there was 3 of them, so hey, don't get mad at me. I just want to try something different. For the older episodes like 2023 and older, they'll be up on my Patreon. I'm actually currently halfway with 2023. So if you want to join it, you are more than welcome to. You do not have to. I just want to reassure you guys that all of the 2024 episodes will be up on my YouTube channel. Anyway, let's watch this episode. Alright, yeah, it's pretty early in the morning, or kind of. It's like late morning, 11:20. Sponsor? That's right, he's the class president and he's got to go hug the staff. As expected from our class president, I'm dead. I can't get over the subtitles sometimes, man. When do we get our coffee truck? Let me hug you. That's true. Oh my god, yeah, they don't have their mics on yet. This feels like an Inside 17. Just literally this section. So diligent. 먼저 인사드리고 그리고 매번 저기 뭐야 케이터링 준비하고 맞다. 그거에다 멤버들 용돈 주기도 있지 않았나? 스태프분들까지 해가지고 100만 원씩 돌리기로. 그럼 고입제 매칭 대가 단장이랑 타이틀. 도경이한테 잘 어울릴 것 같아서 이거 챙겨왔는데. 뭔데? 크로마치 장비. 이야. 이건데? I don't know why, but it like actually matches him, or like it goes well with him. 크로마키. 도경이 근데 이 옷 크로마키 잘 이용하면 너무 웃기겠다. 근데 해줘, 크로마키 진짜. 자, 브리핑합니다. 자, 집중하세요. 이걸 반장이 해줘야지. 브리핑합니다. Fell asleep. TTT. I honestly don't know what to expect. Because I haven't. This is my first time seeing this series, obviously. Since I'm going out of order. Alright. Okay, so we got three teams. Okay, we got this team, and this team. It looks like. Wait, what? Okay. Oh, I see. 민규가 가. 대표로 가위바위보 하자 넷이서. 아니, 너 반장인데. 말 들어야 돼. 그래. That's true. They have to listen to him. 나 가위바위보 진짜 못하는데. 내가. 다 줘. 안 내면 진 거 가위바위보. 상관없어. It didn't even matter. 한 방에 달라. 원래 간절하면 안 돼. 아니 근데 이쪽 장보러 가는 건 괜찮아? What? 괜찮은 거 맞아? Are you sure this is okay? 보는 게 괜찮아? 근데 원래 장 보는 사람한테 뭐라 하는 게 진짜 세상에서 제일 나쁜 사람. 고기랑 이런 거만 많이 사왔네. 민규 형. 고기 사고. 근데 미안한데 좀 불안하지 않냐? 그게 좀 안심되긴 해. He's too reliable. 미안해. 그러니까 내가 이런 것까지는 안. 야, 나 잘 볼 수 있어. 장은 다 볼 수 있는 거야. Nah, the 8 is hilarious for this, dude. No, I gotta rewind to that shit. Dude, the 8 is hilarious for this. 야, 나 잘 볼 수 있어. Oh, she's like, no, I swear to God, I could do good. And then the 8's like, hey, shut up, dude. Stop saying that. 다 볼 수 있는 거야. Hey, we're bad at buying groceries. Hey, shut up. 형, 평생 그러자. 자, 그럼 우리 이제 제발 출발할까요? 티티티야?
티야? 진짜 그거 해. 옛날 거 아니야 좀? 할 거야 그거. 그래 반장 만들어줘. 그래. 반장 이런 거 해야지. 얘 TTT도 얘가 만든 거 아니야? 새로운 거 개척해줘 반장. 그래 좋다. 형 하면 다 따라. Oh, is this where it comes from? 우리 다 따라하지. 틱틱티를 할게. 오케이. 우리가 다 따라하는 거야. They all have to laugh. 반장 좋은 거 맞아? 야 근데 오케이 반장. 근데 뭐 어떻게? They have to laugh because he's the class president. 우리 다 웃어주기로 했잖아. Oh yeah, see? 반장이 다 웃어주기로 했어. 5, 6, 7, 8. The way everyone just laughs, all fake and shit. So that's where it comes from. 아 분량 나왔다. 분량 나왔다. Oh, they're splitting up. 주소 뭐야? Who in 17 has their license? Or confirm for me if this is correct. Because someone on my Patreon said everyone probably has their license except Woozy. Woozy usually takes this like really bougie taxi or something like that. I'm not entirely sure if that's accurate. So did the Patreon person. They did say that like they're not really sure how accurate that is. So if anyone actually has this information or knows, like I'm just curious. 너 생각하지 말고 조수석에 앉았으면 조수 역할을 You gotta help him out, Josh. 나한테만 맡겨. Or Joshua. It's so weird to call him Josh. I can't call him Josh. 근데 민규 씨, 네. 오늘 날씨가 좀 흐려요. 선글라스를 안 끼셔도 충분히 잘 보이긴 할 Sunglasses 거예요. 날씨 엄청 좋잖아. 그러니까 이미 주차장에서부터 선글라스를 끼는 건 멋을 위해서 그런 거예요. Dino calling him out. 이제 날씨 흐려. 흐리네? 그러니까 흐리다니까요. He's kind of a mood though. 아 위에 하나 더 있어요? He's too 날이 pretty. 조금 흐리긴 하지만 그래도 TTD 가는 I love this. I love this because NJZ and 17 are my old groups. I love it when I just hear background music from 17's videos and it's NJZ music. I love it. I hopefully in the future they get to do TikTok challenges or challenges in general together, but we'll see. I don't know if that'll ever happen. I know it's happened in the past, but I just want like to see the new ones. I think it'd be sick. 진짜 멤버들이랑 얼마 만에 가는 거야. Since NJZ's having their comeback pretty soon, I'm really excited for that. 형 갈 때도 뒷자리였는데 이번에도 뒷자리네. 그러네. 약간 문준이 뒷자리 좋아하네. 그러니까. June 형 likes 앞자리보다 to- 뒷자리. Same. I'm like June. I love sitting in the back. 안전해서. I do not like being passengers because like there's too much responsibility. You are not sleeping, Wonder. You're not sleeping. 잠 오는구나. 내가 집에서 챙겨온 게 있는데 이게 진짜 체력이 엄청나게 이게 Is this 뭐냐면 the- is this the sponsor? 부스터거든. 이거 한번 먹어봐봐. Oh, it is. 너도 조수석에서 나 챙겨줘야 되니까 그거 먹어. 젤리인가? 젤리포네. 너무 좋다. 먹기도 편하겠네 이거. 야, 이거 너무 좋다. What the hell? 아미노산이랑 부스터가 다 되는 건가? 그런 느낌이지 지금 I 보면은. kind of want to try that. 아르지닌도 들어가 있고 야, 이거 운동 전에 먹으면 딱이겠다. 좋지. 비타민도 많네. 비타민이랑 좋았어. 아미노산이 몸에 들어갔을 때 내가 뭔가 부족하면 이게 확 들어오는 게 느껴져. 뭐가 느껴져? 그 에너지가 튕겨지는 게. 에너지가 챙겨지는 게? 맛있다. 아 큰일 났네. 이거 먹으면 나 오늘 날 새는 거 아닌가 몰라. 아니요, 그건 아니요. 잠은 자야 돼요. 그치? 잠이 제일 중요해요. I like how Mingyu takes his glasses off outside. 된거 같은데? 시아 잘 받아주네. 아, 그럼. 오늘 흡수 된거 같은데? 파워 업된 느낌 좋은데? 조합도 좋아. 이거 무슨 조합이야? 내가 봤을 때 자기들끼리 다 조를 짜고 남겨진 조합이야. 내가 봤을 때. We're the ones left over. The leftovers. 짜리 들어가요, 짜리. 쩌리들 무시하면 안 돼. 이 세상에 쩌리들이 있기 때문에 겉절이가 얼마나 맛있는데 보쌈 먹을 때 얼마나 맛있어. 아니 보쌈보다 족발인데. 그렇지. 준영이 진짜 좋다. 좋아. 뭐 사지? 이건 좀 맛있는 거 해 먹을 거 없나? 좀 That's right. 특이한 거. They're in charge of the groceries. 알리오 올리오 파스타가 언제부터 먹고 싶었어 근데? 먹자. 나 가방 안에 카레 챙겨왔어. 갑자기? The curry in your bag? 근데 집에 있던 거 가져온 거라 1인분밖에 없어. 그래도 내가 봤을 때 다 먹을 거에 한 표다. 휴게소 음식 뭐 먹고 싶지? 아니 약간 간식 같은 거?
I wonder how long this drive was. It's got to be long enough for them to just do their just to go get food and then go. 아 형 근데 열심히 해서 좋다. 근데 막 너무 졸린데 너무 이러는 게 너무 딜을 잘 넣네. 아 진짜. 그거 찾고 있는 거야? 휴게소. 그냥 편의점. 소떡소떡 있고 약간 콩감자 있고 약간 그런 만주 하나 있고 이래야 되는데. 그런 거 있어야 되는데. 야 뭐 그냥 뭐 먹을 거라도 몇 개 사올까? 그래 그럴까? 과자 그냥 몇 개나 사려 했는데 몇 개가 안 됐네요. Few snacks. They got a 이게 box 여행의 full 묘미가 of 아닐까 snacks. 싶어요. 자, 오케이. Same though. Hey, let's go get a few snacks. Ends up with an entire box of snacks. Same. Relatable. Oh shit. 가서 노래방 있나? 아 노래방 있어. 이때. Damn, how do you hit that? Woo. Oh shit. We promise he's sober. Nah, dude, the 8 has just been killing me in these recent episodes. Like, the 8 has just been killing me with his reactions, bro. I'm dead. Oh, it's magnetic. 진짜 손팔 You really what? What happened? 진짜 손팔 You're really super. Cut the nice words. 원우야 멀미하겠는데 그렇게 앉아있다가는? 그럼 멀미 정도야 뭐 Getting 가뿐하지. car sick is no big 역시 deal. 최악의 컨디션을 위해서 노력하는 자세. 멋있다. 근데 원우가 왜 저 컨디션을 유지하냐면 저럴 때 쟤는 섹시함이 나온대. 이것도 항상 이 정성이 필요해. 난 그거 보면서 아 이게 프로구나. 진짜. 난 내가 우리 애들 중에 제일 프로라 생각해. 너무 어이가 없어서 말이 안 나. 근데 진짜로 화면에 너무 섹시하게 나오는 거지. 그래서 최악의 컨디션이야. 제가 진짜 저것 때문에 저게 진짜 노력이었구나. 얘도 얼마나 최악의 컨디션으로 유지하는 게 얼마나 힘들겠어. 그러니까 오늘 원래 게임도 싫어하는데 맨날 그러니까. 게임도 맨날 새벽까지 하고 새벽까지 얘는 하고. 그 캐럿들한테 그 자기의 그 섹시함을 보여주기 위해서 항상 노력하는 거야. 이게 진짜 정성이 필요하다니까. It requires so much effort. 그렇지 나도 배고파. 야 원우야 응. 뭐 먹고 가도 되지? 너무 좋지. 와 칼국수. 그럼 우리 해장국이나 먹을까? 좋아. 저희는 이렇게 운전하다가 배고파서 우리가 언제 TTT에 저희는 이런 걸 했어. 저. 밥을 먹으러 왔습니다. Oh, they drinking. They drinking. Okay. 정원이 오랜만에 마시는 것 같아. 그렇지. 좀 먹어줘 정한이. 그래. 어? 나? 추억 안 먹고 있는 거야. 이건 That looks good. Hold up. Let me have some of that. 너무 먹기 잘했다. 너무 맛있다. 잘 먹어 잘 먹어. 우리 팀의 주량 원탑 원투. 이거 이 정도밖에 못 마셔 우리나. 둘이서. I'm actually curious who gets drunk the easiest on 17. I want to 좀 know. 아쉬운 눈빛인데 지금. 아니 가서 또 마셔야지. 여기 껴서 가면 큰일 나. 안 돼. Need to warm up their livers. 사랑해 그대여 사랑해 그대여 사랑해 원우야 저기 아니야? 저기 같은데? I feel like they didn't even stop for food. They just went straight there. 아 크네. 먹어 이거. 야, 잘 돼 있는 거 보소. Shit. Oh. Oh, this looks fun. Oh, that looks like a vibe. Wait, that looks so fun. 노는 데라고? 야, 진짜 미쳤네. Oh, they got cameras set up Oh, and yeah. everything already, dude. 쟤 뭐하냐?
Bro, what? 위에 놓은 데가 있나? What the fuck? 우와 여기 뭐 Alright. 이동갈비집이래. 맛있겠다. 여기 유명한 닭갈비집인 것 같은데. 근자 할머니 근데 진짜 유명한 거리인가 보다 여기. 그렇지. 잠깐 여기인데 하나라 마트? 안녕하세요. 카트를 하나 끌까? 그러자. 오케이, 쌈을 좀 많이 사야 돼요. 인원이 우리 인원 진짜 많잖아요. 고기 먹으면 또 They're in charge of the groceries. 그다음에 문준이가 버섯으로 또 뭐 해주려고 버섯 사오라 그랬어. 체리 몇 개 살까? 나는 안 먹어. 내가 체리여가지고. 체리 여기 있잖아요. 짱나게 진짜. 우리 여기 오늘 고기는 이동갈비 주로 먹자. 근데 형 이거 금방 먹긴 해. 포천까지 왔는데. Oh my god. Oh my god. That's a bunch of meat. 이동갈비도 생도 있고 양념도 있잖아, 그렇지? 그치. 이동갈비 제일 좋은 거 좀 주세요. 야 그럼 이거 They're about to eat good. 됐어 이제 끝. 됐겠지? 가만히 있어. 차올라. 아, 꽈배기 먹고 싶어? 아니 참자. 너무 먹고 싶으면 이따가 나와서 하면 되니까. 너무 많이 지금. 어때 오늘 이번 TTT에서 좀 조절해줘? 옆에 좀 신경 써줘? 신경 써줘. 알았어. 내내 치킨 와. BBQ도 있다. 와. 펠리카나 있다. 와. Wonder if he meant Pelicana. 우레드 차. 김만규. 장 봤어? 어. 네. Oh, 여기 they actually met up with each other. 여기래. 고생하셨어. 수고했습니다. 고생하셨습니다 다들. 얘들아 짐 받아라. 야 짐 좀 받아라. I can't hear them. There's no way they're gonna hear him. 아무도 안 나오냐 이 사실 안에 3명밖에 없긴 해. 나 감독님들 포옹해드려야 되는데. I need to hug all the 안녕하십니까. cameramen. 안녕하십니까. 블루투스 하그. 블루투스 하고요, 감독님. 저 위에 감독님도. 감독님. 와, 여기 짱 좋다. 자, 숙소에 도착을 했습니다. 고생하셨습니다. Who's the vocalist car, dude? He just be serenading you. 조금 더 확인했죠. 무엇보다 우리 준영이 자느라고 고생했네요. Yeah, that's Jude is me in the car because like I can't. My head does the same shit because I can't lean on stuff for some reason, or I just forget to. That's me. That is me, bro. 고생했네요. I'm Jude in the car. 배고파. 자, 밥 먹자. I'd be hungry too. Look at me. It looked like a long drive. 닭 양념 왕꼬치 너무 좋다, 디노야. 야, 저거 딱 지금 보자마자 좋다, 저거. Look at me. 나래바라바. 덕엽이 운전하는 남자. 이야. 크르칵칵 티티티. 좋은데. 크르칵칵 티티티. 너무 좋은데? Dude, this place looks so nice. 여기 주민인데, 형? 얘들 왔어. 집중이야. 이야. 수영장 너무 좋다. 이거 뭐야, 여기? 그건 뭐야, 형? 여기 주인인 거야. 여기 별장. Just going around with the 케이터링만 여기다 scooter. 따라 놓을게. 그래, 과자를 여기다 놓는 거 좋다. 좋은 생각인 것 같아. 형, 라면도 여기다 둔다, 그냥? Dude, there's so much groceries and snacks. Whoa. 깔끔하다. 너무 커갖고 어디 올라가기 힘든데? 영호야. 잠깐만. 제대로 가보자. 오케이. 아이. 오케이. 강원 한번 찾아보자. 민규야. 근데 나랑 광고 한번 치자. 그래. 오케이. 뭔가 느낌이 살짝 왔어. Oh, he's. Oh, wait, hold up. 오케이. 감이 왔어. 오작을 잘못 탔다가 못 나와가지고 들어가지 마라. 와 진짜로 뒤집어 보고 싶다 한번. Oh my god, what if he just falls in? His mic is still on. 노래방이 안에 없는데? 노래방 여기 있어. 여기 있어.
아 이거 안에 있어? 누르봐 여기에도 있어요. 여기도 있어? 이게 노래방이야 형. 근데 마이크 테스트 좀 해볼까? 마이크 테스트. 좋은데? 헤이. 이거 누가 세팅했어 이렇게? 민규. 야. 셉. 형 배고픈 거 아니야? 나 배고파. 뭐 먹을래? 먹자. 아니면 카레 먹을래? 카레? 나 카레 있어. It's the curry that he brought from home. Right now, the way that I feel, it feels like me and my friends would go out to a place like this and like spend it there for the weekend. 나? 브루노 마스? Bruno Mars? 아 우리 현미밥 안 샀지. 현미밥 먹어야 돼? 앞에 편의점 사. 아니 그게 편의점 그렇네. 편의점 가야겠다. 요거 타고. 이거 타니까 금방이더라. 굿. Oh, the scooter! He's gonna go to the grocery store real quick. 내가 원래 술 먹으면 노래가 안 되거든? 이건 될 것 같은데? 아니 도겸이가 카스랑 잘 어울려. 연락 주세요. 지금 이 말이 우리가 다시 Ooh. 시작하자는 거라면 그저 너의 남아있던 기억들이 떠올랐을 뿐이야. Ooh. 정말 하루도 빠짐없이 사랑한다 말해줬었지. 잠들기 전에 또 눈 뜨자마자 말해주던 너 생각이 난 말해보는 거야. 예뻐서 날 바라봐주던 그 눈빛. 야, 어떻게 오자마자 노래 부르니? 이런. This is me. This is definitely me. If I got to a place and there's a ping pong table, there's a pool table, there's whatever where the entertainment, I'm over here. I'm over here. 재미없어. This isn't fun. 그만하고 가도 돼. 나 혼자 그냥 해도 돼. 그러게. 하나, 둘, 셋, 넷. 너무 어려운데? 가보자. Is he not supposed? 와. Oh wait, he's kind of what the? 야. Wasn't he supposed to hit that with the white ball though? Wait, where the 안 holes? 나왔으면 좋겠어. 이게 안 오네. 이게 안 오네. 오일. Oh shit! Come on, Woozy. What the? 에라이. 들어봐. 아, 민규는 뭐 민규는 나보다 못하지. 민규 원래 잘 못하는데. Ooh, hold up. 더 해봐. 아니. 빨리. 얄밉네. 아이 못 이기지? 형 명호 아이 못 이기지? 명호가? What the fuck 명호가 is 너한테 that? 져? 아이지 못 이겨 아예. 아, 나 지금 제대로 안 하고 있어. 잘 지내라던 Oh shit! They just be singing out here, dude. 그마저도 내게 예뻤어. Damn! And then Vernon is back from the convenience store. 너와 가졌던 순간들을 난 너무 예뻤어. 표현을 나도 알려주지. 왜 뭐 살 거 있었어? 한곡 할래? 나도 갔다 와야겠다. 100점! 노래방 게 여기구나. 야 어떻게 빵점이 나오냐? He got 0 타고 points. 갔다 와. 그래. 헬멧 잘 쓰고. 너 카드 필요해? 땡. 번호에 개카 준다. 뭐 사러 가? Ooh. 그냥 몰라 배고파. 아유 어떻게 한잔해? I feel like they got so much. 한잔해. Hold up, I feel like they got so much snacks. Sugan, where you going? 응원해. 응원해. 이게 노날콜이라고? 어. 근데 노날콜인데 거의 그냥 카스 오리지널 맛이 똑같아. 아 근데 이게 왜 카스야? 형. 아 진짜 반주네 그러면. 밥 먹으면. 아 그래? 도겸아.
그거 그 유튜브에서 고경표 선배님이 여행은 억텐이다. 억텐이야 진짜. I feel like they're building up their energy right now. Because they just got there, they're settling in. 너무 좋다. 뭐 안 해도 돼서 너무 좋아. 기분 너무 좋아요. 이거 노날콜인데? 벌써 취했다고? Drunk on vibes. 얼굴 색깔이 갔는데? Also drunk on vibes. Shit. Hey, what the fuck? I didn't even know he had the mic. He just wants his curry, man. Oh my god! Imagine, hold up, imagine being the staff, like maybe around the area, because I'm sure they have to kind of manage like the camera stuff, the mic stuff, you know, all the other logistical stuff. Dude, they're just getting a full free concert right now. They're playing basketball over here. Comes back on his scooter, dude. 반장. 여기가 노래방이야? 반장 그거보다 우리 한 뭐 어쨌든 뭐 뭉쳐서 뭐라도 해야 되지 않겠어? 그치? 일단 다 같이 좀 이렇게 여유를 좀 갖다가 하는 게 어때? 그래 좋지 뭐. 장어에 Yeah, they're settling in. 장어? They're settling in. This is like the. I feel like this is the calm before the storm. I'm not gonna lie. 이런 건 꺼먹어도 되지? 너무 잔인한 일인걸 너를 불러도 보고 너를 만져도 They're just singing it up, dude. 너무 잔인해. Yo, chill! Oh, they're playing badminton. 나 지금 너무 행복하다. 나도 행복해. Fun fact: I used to play badminton in high school. Like, I really wanted to get good. So, like, I played a lot. 조심. 형 여기서 해라. 아 그럴까? 오케이. 진짜 입수 한번 해요? 입수 대결? 너랑 배드민턴 하면. 그러니까 몇 점 주고? 나 10점. 몇 점 가기? 15점. 오, 진짜로? Is Sukwon that good? 나한테 14점. 에이 1점은 아니지. 1점 아니야? 알겠어. 12점. 12점 괜찮대. 그래. 에이! 아! Oh yeah, I see Sukwon's form low key. I see his form. 14대 5. Time jump. 나이스! 14대 6. 14대 6. 우와! 우와, 드럼 왜 이렇게 잘해? He's clearing those. He's not even trying to smash it. 아! 우와! 우와! 안 돼! 안 돼! 안 돼! 승관이 입수! 승관이 입수! Ooh, good DK. What are they doing with the ball? 바람이 너무 많이 불어. Oh. I feel like Hoshi has been singing for a whole hour. I'm not gonna lie. Oh shit.
너는 내 우산이가 너는 내 우산이가 너라고 부르게 They just going crazy with the vocals, bro. 슬픔이 띄어지도록 화가 나줄게 너라고 부를게 뭐라고 하든 상관없어요 내 품에 안겨요 누나 사랑해요? 아니요. 아니야, 그래도. 아, 뭐야. 입술은 일단 한 번. Oh, he's gonna get in the water. 만회할 수 있는 기회를 안 되지, 안 되지. 오케이, 오케이. 만회할 수 있는. 이거 이기면 캔슬. 캔슬하면 할 수 있는 오케이. 몇 점? 15점 너무 많아 10점 가기에 8점만 줄게 Or is he gonna? 오케이. I wonder if Seungkwan's gonna try. 와, 진짜. 잘하네 조슈아 Oh, 살리네 그것도 2대8 2대8. this makes me want to play badminton. Not gonna lie. 와 잘해 왜 잘해 조슈아 왜 잘해 빠르다. 그래서 형이 애매하게 띄워주면 안 되는 거야 오케이. 높이 아예 줘버릴 거면 줬고 낮게 줄 거면 낮게 하고 근데 지금 난 이겨야 돼서 Oh, he did it again. He lost. He lost. 그거 왜 이렇게 잘해 아니 Now he has to go in the water. 힘들다. 아 재밌다 좀 나 느니까 재밌지. 잘하네 오늘 같은 날 이 노래를 불러야겠죠? 자 모두 손머리 위로 헤이 자 재미 좀 보세요 올려 퍼지는 Oh, she's still singing. Everyone put your hands up and get your dreams up 온 세상이 함께 비춰 Get your dreams up yeah. Put your hands up Put your hands up Put your hands up Put your hands up 볼륨을 높여 빛과 터지도록 이 모두 함께 미쳐 좀 천재적이긴 하다. 딱 맞네, 딱 맞아. 이야 you know what I'm saying He's just having a good ass time, bro. 영양제 파트리 펌프 기폭제 법세 흔들리는 불빛에 딱 어우러져 너만 먼저 God damn. Now put your hands up Put your hands up 애들은 멀었다고 병이 한 잔도 마시오 Oh shit. 오케이 됐어 그렇게 몇 마리 나오면 이렇게 술잔 다 같이 들킬게 원샷 우리가 돼 가수라고 Seungkwan. 가수 Put your hands up Put your hands up Hey Put your hands up Put your hands up My God. Put your hands up Put your hands up Put your hands up 야 이 노래 내가 수련회 갔을 때 Where's the AIDS? 캠프파이어 할 때 막 이 노래 나오는데 와 What do I feel like he's just not in frame right now? 달리자 말이야 누군가를 잃어버린 것처럼 난 서 있다 갑자기 신나게 Bro, it's just BSS right now. And then there's Woozy. I'm so crazy 여기. Oh, his date's back there. 여기. The goddamn sneeze, bro. 타이밍이 정확하냐 야 이거 레전드다 이거 와, 딱 이 타이밍이었다. Oh my god, okay. Oh, dude. I can't wait to see the upcoming parts or the other episodes. Oh, it looks like they're just having a good time, too.
Oh man. 아 이게 뭔가 내 속도가 안 보이고 타이어 공기압이 보여서 이걸 바꾸고 싶은데 어떻게 하는지 모르겠어. 이렇게 하면. 우와 어떻게 알아 이런 거? 보통은 다 그걸로 하면 바뀌거든요. 우와 대단하다. 아니 이거 내 차가 아닌데 어떻게 알아? 보통은 원래 기본적으로 이걸로 하면은 이거 센터페이션이라 하나? 뭐 이거 앞에 그걸 바꿀 수 있어. 멋있다. You're so cool. 우와 대박이다. All right, we got more episodes to come. I got y'all. This one was more like, I feel like the calm before this the storm or whatever. I don't know. Again, I don't know what to expect, and I feel like Hoshi was singing for a whole hour.